alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái. Yián to sáde uggwá meeting óiye de ASEAN or mazé 21 tarík ttu cúru óiye ekkuri 7 tarík foijjonto Julai 7 mac 2024 iyane. Te ere sáde zena niki military Bormar terrorism online or torfóttu representative aiccé. Ibá sáde aito no dibolla beci kucíc goijjil, 333 organization e sign gorí aró sáde ASEAN ore hoil, ASEAN hodine no mane, to hode Bormar sáde representative zena Min Aung Hlaing or torfóttu aiccé, ibá sáde ibá itiya. Te ASEAN or meeting solodde ere tinnán dece sáde beci zut dile dehá zar. Ekkán dec Malaysia, Indonesia, Laos. Te ASEAN or meeting or mazé zenna uiththé ibar Bormar torfóttu ítara sáde beci zut diyar hoódde ki fañssán sáde ASEAN or torfóttu emple giya dil de, ítarare option dil de hín sáde fura goríbolla ar motto de Bormaye sáde er agottú no fúni no fúni táikkil, te ammottu sáde aijja zut diye engori sáde diriya. Goríbolla buli, Bormar mazé democracy aibolla buli zut diye engori sáde. ASEAN hoódde baki, ASEAN hoódde 10cán dec ina. Ei Brunei, Thailand, Myanmar, Laos, Indonesia, Malaysia, Philippines, Cambodia, Singapore, Vietnam. Ei 10cán dec inar meeting ano. Te ASEAN hoóde boinne de in area. Foreign minister ókkol, raza lamattu ziba asé, híba e ókkole meeting solode iba ar ino. Te ódode fañssán implement mani practical aibolla buli tara sáde beci zut dile dehá zar. Te arekkán hóbor, zena niki Mister Tong asé, ibá loi ar sáde ei Mister Rune Saling ziba asé, ibá loi sáde uggwá sáde Malaysia mazé boitók boicce, zena niki lawyer, te lawyer ókkol loi meeting bori aró 17 tarík Julai tara sáde discussion ókkol goijjé enkor, 17 tarík Julai 2024, Bear Migrant Refugee Community, MRC, meeting with the representative from the Burmese Rohingya Organization UK, Free Rohingya Coalition, and attend. Te tara sáde Mister Tong Hin loi Rune Saling loi tara sáde boiyar lawyer ókkol no, in sáde Malaysiar lawyer ókkol. Ítara loi discussion ókkol goijjé engori sáde. Furustar no leke, ere hoóde was represented by the Tong Hin and Free Rohingya Coalition was represented by the Rune Saling. The meeting focus, ítara focus diye engori de, ítara ekka saiye, hoikka hoile on discussing Rohingya human right in Malaysia. Rohingyar human right or babote sa tahakik gora giye, hotá ókkol hoó giye engori sáde no. Te hítarar office óilde kúla táki, nombor óilde híba, híbar mazé bóle, ibar hítarar website ot zana moton hoódde, honó uggwá maincé refugee ókkole legal aid center enkor, legal aid center enkor no, Bear Criminal Legal Aid Center. Lawyer ókkol, endilla Rohingya báinottu mosiyot foijjonto tákibo. Ítara niki boss ókkole thiañ no der, ar sáde hamottu foijjo dhoilla bodhoilla no. Te héndilla zorattu lawyer lage dóile, honó mosiyot foijjonto dóile. Hítara ibar logo óilde iba. Te hítarar time óilde ennan kúla tákibo de. Phone nombor óilde iba. Kuala Lumpur or mazé no, añárattu endilla modot lage dóile, lawyer lage dóile, honó mosiyot foijjonto dóile, hítarar loi gorí. Añí kessú nai no zani, hítarar leká mozin, hítarar sáde legal aid center enkor, modot dibo enkor, kanun mozin. Lawyer loi zetarattu lage, tara ede lombor só, tarar address só asé. Te buzí faribá acá gorí. Te arekkán hóbor, ennan sáde Mongdur Hañir Farattu manúic ókkol gór felai, bari felai dai de hoilla baattu 300 foijjonto manúic toitta sahara loi de zagat mazé. Mog bagi terrorist ókkol zai aró 300 foijjonto gura fuain óite, beçiyain óite, beçain óite dóri loi giyói. Loi zai bade tarar ekkán iskulor mazé aijje. Iskulor mazé bát no der, faní no der, ek dinor mazé bóle motto bát de, beci bóle fiçer, beci bóle marer. In hádesa kiyólla óiye hoilé, Mongdur Halamapparar mazé. Mongdur Halamappara Coizar mazé zennan niki Mog fara, Mogor gór hodún fura di félaiye. Kessú kessú Rohingyar maincé bec elomdar asé de ine. Ki hoiye hoilé, gór fura di de bóle, in bóle militaryr mazé training loi aró Rohingyar fuain hodún, zene niki military óiye, hítara fura diye. Kessú kessú Rohingyar elomdar ókkole lekí diya. Yíanolla bóli mosiyot in, ende innocent civilian maincór uore, ende maincór public maincór uore aigiyé Mog bagi sáde, ei gura yían asar hora hocára bekkún dóri loi zai, beci zulum gorer maiyafuain só. Te honókkan zodi endilla hádesa ódde óile, honódin nizor gaar no aníba, honódin nizor koumor gaar no aníba, nizam mari tákiba híyanor babote. Tuáñrattú honó honikka fusár no gorér. Mog bagiye terrorist ókkole házar házar manúic ókkol mari féler, házar házar gór ókkol fura di féler. Honódin tará niyala aníl né hotá añára goijjí en hoil né, añárar koume goijjíl en no hoó. Yá yó honókkan hádesa zodi óile nizor gaare nize nizam mari táikko no zanile, ar zodi beci mojburot fori giyé de añáre hoi no fari ek hoiba de. Nizor koumor fíçoror no ainno. Hodó kemmi Mog fañssúa na sówa mari félaiye. E zodi military maijjé de. Zindigir mazé Rohingya maijjé, Mog bagi Rohingya maijjé en hoór. Nizor gaare nize honódin ekrar no gorí añára maijjé de na, añára hoidde no fari en hoiba de. Kessú kessú elomdar ókkole condemn goijjé. Añí onoráre hát zurot gorí hoóir, nizor gaar no tuliba, nizor koumor gaar no tuliba. Ezzonor zoriya 10 zone duk faibo. Odinna Mog Rohingyar fuainde ki goijjé buli hoi, uçé Mogor góror mazé samba fura dite giyé, mucó óiye de nanalla, gór to sak gorí dite giyé. Tuáñra leikká de kessú kessú Rohingya lidar ókkole leikká de ki, Mogor gór fura di féler, Busidongor mazé. Condemn goijjó, dhoilla bodhoilla goijjó. Ítara fura diyé de samba, tuáñra hoiyé de gór fura dor. Gór fujjé né no fura bidiyar mazé házar. Te hoité saidde moça Busidongoré zali diyé de kiyólla, tuáñrar zoriya, tuáñrar lidar gorar zoriya, tuáñrar lidar ókkole hoiyé de ki añára beci ferecanir mazé Mogor gór ókkol fura di féler. Zindigir mazé nizor gaar no aníba, hoi no fari, military goijjé de, Rohingya goijjé no hoiba. Te buzibálla cesta goríba, zetaráttu niki endilla legal aid center, mani lawyer ókkol lagedde asé de óile, ei lombor só, address só onorálla diya asé. Te endilla zodi onoráttu kessú modot lagedde óile, ítarattu kucíc goríba onora, ítarar legal aid center. Te ibar mazé aró Kuala Lumpur mazé office tarar. Te modot saiba buli acá gorí. Añí ítarar babote kessú no zani. Ítara hoódde, ítara Biyar Criminal Legal Aid Center. Criminal case ókkol manúic mari féle, manúicoré dhoilla bodhoilla goré de héçiyar babote, ar sáte legal aid modot de de héndillar babote. Te buzí faribá buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Video hámaká share goijjó, ar uggwá báiye faida fán.